Kui ma nüüd natukene poeetilisemalt alustaksin, siis ilusa ilmaga on ilusas linnas ilus elada. Kui ilm on kole, siis võivad kõik need tajud muutuda ja ka need tunded ja kõik see pöördub suhteliselt tõsisemaks ja tihti ka kriitilisemaks. Mis ma panin oma ettekandele sellise pealkirja, mulle endale tundub, et ehkki erialaliselt ja intellektuaalselt ja akadeemiliselt on teema kiiresti arenev ja väga põnev, on avalikkuses ja sellises ühiskondlikus teadvuses saavutatud retooriline küllastuspunkt, ehk siis ei saada päriselt aru, et milles siis nüüd ikkagi räägitakse ja millal me ikkagi tegeleme mingite selliste energiapoliitiliste tegevustega ja millal see pöördub ikkagi selliseks kliimaks sellises klassikalises teaduslikus mõistes, nagu ta on 30-aastase või pikema ajalise keskmisena ilmade režiimina. Ja see minu selline ära tundmine sellest teatavast sisulisest segadusest tuleneb ka sellest, et ma olen ikkagi huvi ja põnevil ja sisuga olnud selles teemas 2012. aastast, kui ma ESPON programmiga, ESPON Climate projektiga kliimakohanemise teemades esmakordselt sisenesin. 2015 me tegime riikliku kohanemiskava ja siin täna ma esinen KAMSI projekti logodega, kus me oleme jõudnud siis leevendamise ja kohanemise ühisosa otsingute ja analüüsimiseni, mis on selline jälle üks uus tahk selles teemas. Et üldiselt olen ma jätkuvalt ikkagi seisukohal, nii nagu 2015. aastal ma seda ka suhteliselt julgelt välja ütlesin riikliku kava koostamise lõpus, et Eesti omavalitsustes, ehkki nad on nüüd natukene suuremad, kui nad olid toona, on selline valdkondlik strateegiline juhtimine sisuliselt ikkagi võimatu ja kõik olulised asjad, mis on omavalitsusele selle linna või valla elanikele olulised, tuleb kirjutada linna või valla arengukavasse, finantsstrateegiasse ja neid teemasid siis juba juhtida konkreetsete projektidena, üksikute selliste kindlate ülesande püstitustena, mis siis peavad võimalikult hästi tähtaegselt ellu olema viidud. Ja sellises argisemas kontekstis ikkagi taandub see omavalitsuse tasandil suuresti selliseks linnakorralduseks ja linnahalduseks, linna- ja vallamajanduseks, kus alates seal teehooldusest, mingitest massipiirangutest, graniitkillustiku ja soolamise tegevustest, sadevete kaevude umbejooksmisest, tormijärgsete oksade riisumisest, kuni siis ka lõpuks selliste lepinguliste esmete elutähtsate teenuste korraldamiseni, kus siis oleksid ka need kliimaküsimused vääriliselt ja aktuaalselt kajastatud. See pilt pärineb nüüd 2010. aastast. Meil oli ka üleõtus, mille Emajõgi tõusis üle kallaste, üle kriitilise piiri 2011. aastal ja täna enam ei ole selle uhke maja sildiks Atlantis, vaid Chatee tantsuklubi, ometi bussijaam seal kuskil taamal on jätkuvalt Atlantisi nime saatuslikult kandmas. Siin teisel pool kaldal on meil
ilmasammas, nagu mina seda kutsun ja paljud ka teised, mis nüüd teistpidi ka väljendab seda argipäeva, kus me oleme, kus siis juba mitmeid aastaid ei ole selle ilmasamba remondiks raha ja ometi me seda teemat siin järjest enam tähtsustame. Selliseid olukordi on olnud Tartus kogu siis perioodi jooksul 18 korda, ehk siis 150 aasta jooksul see väljendab sellist esinemise tõenäosust ja siis seda riski, millega me siin Tartus oleme linnavalitsuses inimestena rinda pistnud. Nüüd, kui see asi on toimunud, on tegelikult hilja mingeid suuri plaane pidada või neid ilusaid arengukavasid lugeda, et tegelikult käivitub sel hetkel kriisijuhtimine ja nüüd ma jõuan siis kolme elutähtsa teenuseni, mida Tartu suurune omavalitsus peab korraldama, kohalikel teedel peab saama sõita, peab olema tagatud kaugküte. Siin võib tekkida huvitava küsimusena nüüd ka see, kus väga suured kontori ja ülikooli ja haiglahooned on sellise sundventilatsiooniga, kus ükski aken lahti käi, et kas me siis peaksime nüüd ka siin kuumalainete riskides hakkama mõtlema ka jahutusele sellises elutähtsa teenuse võtmes ja kolmandana vee- ja kanalisatsiooni teenus. Ja need sellised teenuse osutamise kriteeriumid linnavalitsus on ka kehtestanud järgnevates sellistes ajalistes kriteeriumides. Ehk siis küttekatkestus igal juhul ei tohiks kesta kauem kui 8 tundi, mille arvatakse seda soojapidavust sellises veel talutavas piiris olevat, kus igal juhul tuleb teiseks joogi ja kättesaadavus tagada sellisel puhul, kui katkestus kestab rohkem kui 24 tundi, ehk siis selle aja jooksul võiksid inimesed kuskilt mingite varuvariantidega kusagilt kolmandast kohast oma selle tarbe vee kätte saada. Siis kolmandana väga kriitiline teema, kus siis elektrikatkestustega tegelikult avaldub kaskaadefekt ja see mõjutab sisuliselt kõiki või valdavat enamust elutähtsatest teenustest, kus siis kokku 14 reastatud ja kolmandaks ka meile selline siin heitlikel talvedel tuttav teema, kus siis need linnatänavad tuleb igal juhul 2 tunni möödudes sõidetavaks teha. Ja eeskätt seda 2 tunni reeglit me kindlasti peame silmas pidama rohkem selliste magistraal- ja võtmetänavate puhul, kus siis sellised umbtänavad ja üksikud kõnniteed kindlasti ei tähenda seda, et siis sinna see elupäästev teenus hädaabina ei tarvitse jõuda. Seda kõike korraldab Tartus väga asjatundlikult kriisikomisjon, mis on kindlasti olulisena ära nimetada ametkondade vaheline, kuigi seda juhib linnapea. Korraliselt kriisikomisjon koguneb 2 korda aastas, kus ta vaatab rutiinselt üle need riskikorralduse plaanid, tööd tegevused, mis on siis ka tegelikult linna arengukavasse kirjutatud. Tartus töötab täiskohaga kriisispetsialist, mis on jälle oluline ära nimetada. Ma arvan, et Eestis on üksikuid linnu, kus tõepoolest üks ametnik saab pühenduda täistööaega nendele tegevustele, mis järjest rohkem nõuavad sellist spetsiifilist tähelepanu. Ja kõik see ülejäänu käib sellise kas siis jooksva elutähtsate teenuste korraldusena või siis mingite uuringute tellimise hankena kaasa rääkimisega
kõigis sellistes riski sisaldavates teemades kui ka sellises pikemaajalises planeerimises, linnaplaneerimiseni välja. Ja kindlasti on siin all mul eraldi sõrendatult välja toodud ka evakuatsioonikorraldus eraldi teemana, mida me siin oleme ju põhiliselt kogemas kontoritöötajatena mingite tuletõrje õppuste raames, et sisuliselt seda on vist Eestis minu teada tehtud Nasval Saaremaal, aga mitte eriti kusagil mujal, kus neid olukordi reaalselt mängitakse läbi, et kindlasti selliseid staabiõppusi on olnud, aga selliseks konkreetselt Tartu puhul ülejõutuse puhuks ei ole kindlasti praegu selliseid praktilisi harjutusi tehtud. Nüüd järgmine plaan, kus me võime ka sellesse teemasse suhtuda nii ja naapidi, et miks ma ka seda pealkirja sellisena väljendasin, kus meil on tekkinud ka sellist teatavat ülereageerimist, kus need riskid just nimelt ei ole võib-olla sellisel määral avaldumas, kus ma siis ka nüüd hiljem Tartu ja Saaremaa kava näitel jõuan ikkagi sellise tõenduspõhine, nagu meil siin kõnepruugis on kõigi selliste ametlike juttude juures käsitluseni, ehk siis see sisuturunduslik kast kaks päeva tagasi Postimehes tekitas minus erialaliselt suhteliselt vastakaid tundeid, kus siis ei ole mindud lõpuni, ehk siis ei ole kasutatud kõiki šokireklaami võtteid ja lahendusi ja siis teistpidi kuidagi ka sellised natukene loosunglikud üleskutsed õõnestavad ka seda väga asjalikku sisu, mis siin on siin tekstiliselt esindatud, kus siis ma praktiliseks peaksin ikkagi sihtturundust otse nendele siis 18 või 16 vabandust omavalitsusele, kus meil on riskiga alad või siis ka juba konkreetsemalt ka nendele teenuse osutajatele või siis ikkagi põhitööna teemaga tegelevatele institutsioonidele, kus siis see dialoogi korras see üleskutse viljakale pinnasele langeks. Sama lugu nüüd oli üleeile, kui ma väisesin Maameti juubeli konverentsi, kus Statistikaameti peadirektor Mägi tõi esimese sellise näitena populistlikult jälle kliimamuutuse, kuidas päästa inimesi ja nende vara, kus me ju mäletame siis ikkagi 2015 aasta jaanuari tormi, kus toona olid kahjud 260 miljonit, pärast seda on meil olnud siin ikkagi suhteliselt teise järgulised need hädaolukorrad ja kui ma teile nüüd ka meenutaksin ikkagi seda taalset põhjust, miks Eestis kliimamuutused ilm konkreetselt, veel konkreetsemalt pakane on ohtlik, fataalne, on kodutud ja kõik Eesti kodutud, kes külmakahjustustesse külmumisse surevad, lähevad tegelikult arvele kliimaohvritena. Hoopis praktilisem oleks õpetada eakaid inimesi päevakodudes näiteks või siis jagada siin lendlehti nii nagu kusagil arstiasutustes või mujal ametlikes asutustes me ikkagi näeme neid voldikuid, et libaaeg on ju muutunud libedamaks, et me peame õppima kõndima nagu pingviinid, kuigi me ikkagi väärikalt ja sirge seljaga hoiame ennast ka talvel niimoodi mõnikord võib-olla ebakohaselt püsti ja kõik see on teistpidi jälle õpitav läbi nende kukkumist, kus teiselt poolt me ka ju teame, et siin on mitmeid kümneid eakaid inimesi, kes oma
puusaluu katki kukuvad ja seetõttu ka see tihti lõpeb neil surmaga teistesse kaasnevatesse haigustesse. Samuti on väga praktiline teema omavalitsis tegeleda siis kõigi nende ilusate suvepäevade ajal praaga siis parkimisega või siis prügindusega või siis ma ei tea ka juhul, kui see lõpuks taandub selliseks öiseks pidutsemiseks ja mingiks lärmakuseks. Ehk siis igal juhul on see nüüd siin pildiliselt ja sellise ilusa selle suve päevana toodud teile selle näite nagu siis sellisest teoreetilisest ja strateegilisest kavandamisest on vähe abi, kui me ei ole nendel üksikutel suvepäevadel nendeks ummikuteks prügi ja autode ja inimestega valmis. Küll aga mulle meeldib nüüd Riigikokku jõudnud Eesti 2035, kus kliimamõõdikuna on esimesel real tajutud riskid, ta küll natukene on ka seotud julgeoleku riskiga laiemalt, aga igal juhul ma usun, et ka lähiaastatel me hakkame hoopis täpsemalt neid riskitajumisi inimeste seas avaliku arvamuse uuringutega uurima ja teada saama, kus ta siis on lõptulemusena sama täpselt väljendatav siis nagu ka leevendamisel kasvuhoonegaaside summaarne heitkogus. Ma võtaksin sellised omavalitsuse kliimakohanemise lähtekohad kokku või siin veel sisse juhatavalt järgnevalt. Ehk siis võrrelduna nüüd üleeile kuuldud leevendamisjutuga on ikkagi kohanemine oluliselt lihtsam ja kordades vähem kulukam. Siin on lihtsalt tihti vaja tegutseda ja otsustada. Siis me peame silmas pidama, et kehtivad valdkondlikud standardid, millel on küll erisused, aga põhimõtteliselt käib ju projekteerimine ja taristu rajamine rongelt normatiivselt, kus siis ka omavalitsustel on küll mingid läbirääkimisvariandid, aga põhimõtteliselt ikkagi suhteliselt piiratud on see aken. Ja kui me räägime siin ka laiemalt planeerimisest, siis taandub see lõpuks poliitilistele otsustele ehitamisel sellele, kas meil on raha avaliku kõigi juba eelnäidatud ja räägitud linnahalduse ja korralduse juures on olulised lepingulised rutiinid ja nende distsipliin ja ka ei saa unustada kindlasti seda käitumist ja suhtumist informeerituse ja teadlikkusena. Nüüd sellest Tartu kliimaenergiakavas nagu ka saartekavas minu osaks oli täita just nimelt kliimakohanemise peatükk ja see algab sellisest lihtsast neljakandilisest puhaste värvidega ruudulisest tabelist, mida nimetatakse riskiteadustes riskimaatriksis. Ja siin on siis nüüd X-teljele pandud mõjumäär, intensiivsus ja ulatus ja vertikaalsel teljel esinemise tõenäosus ja nõnda me saame siis täiesti universaalselt sõltumata sellest, et me siin küll räägime nüüd kliimariskidest jagada seal alates tuletõrje ohtudest kuni liiklus muude ohtudeni. Tegelikult need üksikud olukorrad kas siis äärmuslikuks, kõrge riskiga, keskmise riskiga ja madala riskiga olevateks. Ja siin asjatundliku paneeli osavõtul, kuhu kuulusid kliimaprofessor Jaak Jaagus, Eesti kliimateaduse Grand Old Man Ain Kallis ja siin ka mitmed teised planeerijad, kus me kasutasime ka tegelikult selliseid kvantitatiivseid analüütilisi materjale, mida ma teile järgnevalt siin kavatsen näidata, jõudsime me tulemuseni, et kõrged riskitased Eestis võib laiemalt öelda mitte ainult Tartus ei esine,
kus me peame keskmise riskina silmas pidama pakast külmalainena, kuumust kuumalainena, tormituuli ja siis Tartu puhul kindlasti ka Emajõe üleujutusi. Ja madalate riskidena kvalifitseerusid hoogsajud tulvad, põuarisk, metsa maastikupõlengud, lumetormid ja siis nüüd sellise uue praktilise probleemina linnades ja tegelikult ka maal nullilähedased temperatuuri kõikumised. Kui ma olen siin teinud Euroopa investeerimispanga rahastatavatele projektidele või mingitele teistele taristuprojektidele kliima kohanemise analüüse, siis on olnud see kliimariskide nimekiri ikkagi suhteliselt pikk. Ma ei taha öelda nüüd siin suurustades lõpmata pikk, aga sinna on pandud kõik riskid alates polaarsetest laiustest kuni ekvatoriaalseteni ja siis on olnud siin meie paras kliimas paras pähkel, et rääkida tilli ja surnuks, et valdav enamus nendest kliimariskidest Eestis ei avaldu ja Tartus me siis nüüd tõepoolest piirdusime selle umbes 90 riskiga, mida tõepoolest on mõtet sisuliselt ja praktiliselt käsitleda. Nüüd need teised kaks veergu prognoos muutuse intensiivsuses, ehk siis kas pakased lähevad pakaselisemaks ja kuumalained kestvamaks, väljendab tõepoolest siin intensiivsuse kasvu kuumalainete sagenemisena ja siis sellised lokaalsed hoogsadude ja asfalteerimiste ja sillutamiste tõttu tekivad tulvad. Siin linnades on ka Tartus tegelikult kesklinna tihenedes muutunud täiesti reaalseks. Ja kolmas veerg väljendab siis sageduse muutust, kus siis kindlasti sagenevad kuumalained, hoogsajud, põuaperioode on meil sagedamini põlenguid eelkõlenevalt põudadest ja ka siis pehmed talved põhjustavad nullilähedasi temperatuuri kõikumisi. Nüüd järgmine slaid, ma arvan, võiks olla suhteliselt kiiresti üle käidud ja tegelikult on pigem see harukondliku või valdkondliku hädaolukordade ja riskijuhtimise teema ja seda tegelikult peaks saama kuskilt ametkondadest võtta, aga paraku tegelikult ka Eesti väikses riigis ei ole need valdkondlikud kliimakohanimise teemad lõpuni ja kuigi hästi käsitletud või siis need ei ole käsitletud sellises tõsiduses just nimelt ka strateegilise planeerimise mõttes, kus need lahendused on ikkagi otse praktikasse rakendatud üksikutes töökordades või olukordade lahendamisel. Nüüd ühte sellist kliimateaduslikku. Kas te kuulete mind? Sa vahepeal natuke hakkisid, aga kuuleme. Proovi, viiame edasi. Kas nüüd tuli tagasi? Jaa. Kas te nüüd kuulete? Eks siis tuulte vähenemine või tormituultega on tormipäevade arvu vähenemine ja tormituulte esinemine Tartu Tõravere ilmajaamas. Ma loodan, et te kuulete. Oleme ei ole tingitud mitte sellest, nagu oleks meil nüüd torme vähem, vaid lihtsalt see puude rida seal ilmajaama ees on kasvanud kõrgemaks ja tekitanud sellise olulise tuule takistuse, kus me siis peame nüüd väga ettevaatlikult sellesse tuuleroosi ja tuulte esinemisesse suhtuma ja tegelikult on Eestis neid ilmajaamu üks jagu, kus tegelikult tuule andmestik vajab teatavat
sellist sisulist filtrit või siis tõlgendust sõltuvalt sellest, milline on ilmajaama avatus tuultele. Aga kohe siia järgmisena ma näitan nüüd kuu aja taguse tormi, kus siis on väga hästi näha ikkagi see tormisus saartel ja ka põhjarannikul ja kus siis siin Tartus tegelikult ei saanudki me tormituult ehk siis 15 meetrit sekundis kätte ja tegelikult ei ole ka siin sisemaal see 15 meetrit sekundis mitte miskit pidi ohtlik, kuigi selline hoiatus välja antakse. Siin me nüüd näemegi, et Vilsandil on neid tormipäevi siin olnud mõnedel aastatel lausa 35, kus siis võibolla keskmisena me võiksime selle päevade arvu panna 20 ja samal ajal on nüüd oluline tähele panna jälle ikkagi seda, et tõenäoliselt on tegemist kõige tormisema kohaga ka saarte kontekstis, kus me oleme siis ka seda riski taandanud või maandanud teiste ilmajaamadega siis kuni Virtsuni välja. Kui me räägime kuumapäevadest, mis on ehk kõige tõsisemaks probleemiks ka lähikümnenditel osutumas sellises globaalsemas kliimamuutuse plaanis, siis te näete siit väga hästi ära nüüd seda, kus siis nendel palavatel aastatel 2018-2011 on olnud siin 32-24 kuumapäeva temperatuuriga üle 27 Celsiust kraadi ja ikkagi pikas perspektiivis alates siin Andmere analüüsimisel 1961. aastast on see sagedus kasvanud nii umbes 10-8 päeva. Hoopis teise temperatuuri lävendi 25 võtsime näiteks hoopis Vilsandist, kuivõrd seal on väga üksikuid ja arukordseid päevi viimasest poolsajandist võtta temperatuuriga plus 27 kraadi, aga põhimõtteliselt loeme me 2 kraadi madalamal tulemusel välja umbes sarnase ilmade või ilmade režiimi mustri. Kui me räägime nüüd pakasest, mis siis on siin pigem sotsiaalprobleemiks kohanemise võtmes, siis me näeme ka seda, et siin on toimunud oluline miinus 25 kraadiste päevade arvu vähenemine seal keskmiselt 5 võib-olla ainult ühele päevale umbes keskmisena aastas ja selliseid hirmpakaselisi aastaid nagu 85-2012 siin on ikkagi jälle esinemas kord kümnendis või üle 20. Vilsandil ja saartel mõistagi selles merelises kliimas ei ole meil mõtet seal otsida neid ekstreemselt kõrgeid miinuskraade või madalaid, et siin me näiteks hoopis teisendasime selle probleemi null või siis miinuskraadidega päevadeks, kus siis me jõudsime sisuliselt ka selle sama kliimasoojenemise sellise indikaatorini, kus siis on keskmiselt miinuskraadidega, kui me neid talvepäevadeks ka nimetaksime, arv seal 120 umbes 70 ehk siis üle tugevalt üle kuu, poolteist kuud on siis see miinuskraadidega päevade arv vähenenud. Oluline teema linna majanduses on kindlasti lumi ja mida arvem nüüd seda ka meil esineb, seda kuidagi närvilisem ja teispidi ka läbi harjutamata see
see teema on, aga igal juhul on siin juba alates 2014. aastast meil valitsenud lumetud talved ja sellist korralikku talve, kus me maksimaalselt Tartus Tõraveres oleme saanud 130-140 lumepäeva pika korraliku talve esineb siin siis ikkagi suhteliselt arvem. Küll aga jää nad tõenäoliselt tulemata ja samalugu siin Vilsandi näites, et tegelikult see graafik jookseb ikkagi sellises samasuguses kirjusmustris. Päris tähtis teema on ooksademed, sellepärast, et üldiselt siin on ka pikalt arutletud selle ümele, kuidas siis ikkagi sadeveed juhtida eraldi kanalisatsiooniga ära, kus siis on täiendavad sellised suuremad, kas siis parkimisplatsid või siis sillutatud piirkonnad ka eeldamas kuidagi tõsisemaid projektlahendusi, kus me näeme tegelikult, et neid selliseid üle 50 millimeetriseid ööpäevas sademepäevi on olnud siin viimase 30 aasta jooksul vaid 4 ja tegelikult sellised juba 30 millimeetrit ööpäevas ei tekita tegelikult küll mingit sellist erilist riski ja sellised porilombi teemad, kus mõni auto sõidab ja pritsib inimesi tegelikult võiksid olla jälle kuidagi rohkem kultuuri küsimus, kui me siin mataksime seda raha mingites suurema läbimõõduga torudesse. Kui ma nüüd edasi liigun rohkem saartele, siis kindlasti on seal teemaks ka udu, mis siis võib häirida laeva kui maanteliiklust ja tegelikult mul ei ole küll siin saare andmeid konkreetselt käepärast, aga Tallinnas, Harkus ja Pärnus on olnud 1981 kuni 2017 neid päevi kokku Pärnus 34 ja Tallinnas, Harkus kõigest 16 ja see on nüüd siin summa, kus siis see udu on olnud piiranud nähtavust alla 500 meetri, kus siis esinemas on need kevadised udud ja siin ka meile tuttavad oktoobrist, novembrist sügiseti. Kui ma nüüd Tartule lähemale liigun ja vaatame seda hüdrograafi aastate lõikes, kus ma siis juba nimetasin ära ka see 18 üle kriitilise piiri üleujutus, taandub see lõpuks ikkagi ehitus- ja planeerimistegevusele, kus tänaseks päevaks me võime siin ausalt ja ilma igasuguse häbita üles tunnistada, et supilinnas on kriitilised üleujutusalad täis ehitatud, hoonestatud, kus siis põhiline võte on olnud ikkagi siin ametkondlikult ja linnavalitsuses need fundamendid kõrgemale tõsta niimoodi lihtsas populaarses kõnepruugis ja need üleujutusriskid maandada konkreetsete projekt lahendustena, kus siis ka konkreetselt ja mõistetavalt ei ole mingid erilised almakorrused mõeldavad ja garanseerimised ja kõik muu selline. Ja üks põhiline selline areng, mida tegelikult Tartu siin järjekindlalt on ajanud, on ikkagi lahkveeline või vooline avandust sademevete juhtimine, kus on eesmärgiks pandud 75% siis linnateritooriumist ära katta, kus järjest on neid üksikuid lõike ehitatud, kas siis mingite teiste tänava või kanalisatsiooni projektide raames, aga see on toimunud jälle sellises suhteliselt paindlikus projekti põhises lahenduses, kus eeskätt vajavad
lahendamist just sellised probleemsemad kohad, kus nüüd noh, küll Tartus on seal suurem projekt raudteeviadukti all toimumas, aga sisuliselt jah, seal, kus on see tekitamas reaalseid probleeme linnaliikluseks. Ja väga hästi on kaubaks läinud ka Kvissentali uus kvartalid, kus esimene soojendav selline suur ettevõtmine oli üldse see territoorium seal arendusala tõsta kõrgemale, kus ta ei oleks enam üle ujutatav nendes ületusriskides ja tänaseks päevaks on ainuvaldavalt need krundid välja müüdud, pooled krundid täis ehitatud ja siin te nüüd näete ka tegelikult seda hinnaerinevust jõeäärse krundi 200 000 ja siis natukene kaugemal paikneva krundi 50 000 hinnaerinevuses, kus need kliimariskid igal juhul ei saa väljendatud ja ikkagi selline argine ja inimlik huvi vaatega küll mitte merele, aga jõele on elukvaliteedis sellistes elamise olemise küsimustes kindlasti väärtustatud. Ja me oleme mõelnud siin ka tegelikult terviklikult sellisele kliimakindlale asumile, milleks on olnud jutuks Jaamamõisa, siin on päris palju tegelikult projekte toimumas või planeerimisel Hannelinna ja Ihaste piirile, ehk siis igal juhul tuleks terviklikult käsitleda nii haljastuse, vihmavee, immutamise, siis üleujutusteemasid, kuni siis kõigi nende selliste linnaplaneerimuslike transporti ja muude lahenduste nii välja. Üks uus selline mõte, mida me siia nüüd ka sisse panime Tartu kavva, olid kliimatoobid, ehk siis me oleme siin keskkonna teemadel ökotoopidest rääkimas ja kasvupaikadest ja kohtadest ja muust sellisest, ehk siis me võiksime hakata ka tegelikult toopis täpsemalt sellises mikroklimaatilises võtmes linnaosi ja kvartaleid käsitlema, kus siis Tartus väga selgelt eristuvad sellised rohelisemad veekogu kliimaga, avatud maastiku kliimaga, pargi kliimaga, aedlinna kliimaga linnaosad, siis korterelamu piirkonna või siis suurtest ülikooli aiglalinnakutest, kus on sillutatud pinda nagu ka linna soojussaart esinemas suhteliselt rohkem ja kõrgematel temperatuuridel. Kindlasti üldplaneeringu raames tegeletakse ka nende punaste täiendavate rohevõrgustiku lülidega, et ta ei ole mitte ka niivõrd kliimakohanemise teema tänasel päeval, kus ikkagi need suvised üksikud palavad päevad ka sellistes kitsastes roheribades võib-olla sellist kriitilist leevendust ei paku nagu seda kusagil Vahemere maades. Ja järgmise pildi peal nüüd te näete seda Jaamamõisa asumit, mida siin linnaarhitekt ja linnajuhid on ka võtnud jutuks just nimelt sellise süsinikuneutraalse ja kliimakindla terviklikult planeeritud asumina, aga peab praegu tunnistama, kus ikkagi see arendamine toimub suuresti grundipõhiselt ja kvartalipõhiselt, on need plaanid jäänud pigem plaanideks. Ma libisen suhteliselt kiiresti üle nüüd nendest kohanemisplaani kirjutatud punktidest. Me üritasime olla suhteliselt sellised konkreetsed ja vältisime loetelude pikaks ajamist, kus nad siis muutuksid ka selliseks võib-olla kantseliitlikuks parandamise jutuks ja pigem me pidasime siin silmas juba ka tegelikult reaalselt rakendatavaid teemasid, kas või siis nüüd Tartu puhul krundi roheväärtuse indeksi rakendamist
planeeringutes ja siis tõepoolest ökosüsteemi teenuste sellist reaalset rakendamist linnahaljastusprojektides. Tartu on tellinud tõsiseid uuringuid ka üleujutusriski täpsustamiseks. Siin on tekitanud teatavat segadust või probleemi Tartu linna ühinemine Tähtvere vallaga, kus need tingimused kindlasti üleujutusriskiga aladel ehituslikus ja planeerimuslikus võtmes saavad olema erinevad tiheasustuses, ehk siis Tartus ja ajaasustuses sinna Vorbuse poole ülesvoolu liikudes. Kindlasti tuleb edasi tegeleda siin tormiriski teemadega, kus siis peaaegu et ainsaks lahenduseks on ikkagi varugeneraatorid ja varulahendused nendel elutähtsatel teenustel nagu haigla ja kas või siis kriisistaap. Kindlasti on siin Tartul, kus me oleme ka valmistumas kultuuripealinnaks 2024, kus see ellujäämise kunst on seal tõstetud sellisele aukohale, kus tõepoolest see teadlikkuse teema, kas või selle ilmasambana, mis tahaks siin kohe ja kiiresti taastamist, on olulisel kohal linna tegevuste planeerimisel ja tegelikult ripuvad kõik tegevused suuresti rahast, kus siis nii ametnike mehitamisel ei saa linna bürokraatia paisuda, on ka tegelikult kõik teised sellised üksikud olulised ettevõtmised rippumas projektirahadest, mida siis ka suuresti me oleme ju siiamaani ja tulevikus struktuuri fondidele lasumas. Ma tänan selle tähelepanu eest ja ma usun, et ma suutsin praktiliselt ja asjalikult selle teema Tartu ja saarte näidetega katta. Aitäh, Anti, ja nüüd ootaks küsimusi. Et kas tahate kirja panna, hetkel ei ole keegi midagi kirjutanud või tahab keegi hõigata suuliselt? Seekord on meie osalejad hästi tagasi hoidlikud. Aga kui küsimus ei ole, vähemalt praegu, et siis ei ole, et me saame ju alati ka nii, et kontaktid on olemas, et saab Antiga ühendust võtta ja saate ju küsida siis, kui need päriselt need küsimused tekivad. Nii. Vaatan. Ei ole, aga selge, aga siis on selline lugu. Võtame ühe salvestuse ära.